Bo computer ta ocasionando nervio y zundramento den cas debí cu e ta slow? Pleito ta surgi entre parehanan si mester cumpra un computer nobo of laga drecha esun bieu? Kico pa haci? Abo tambe ta fadá cu bo computer slow te cu bo a lag'é para paso no ta bale la pena pa ni send'é mas? Wel no perde speransa. E solucion pa bo problema ta djis na porta ei. Kiko ta kiko amigonan? Bon bini na bo channel Computers Vibe. Kisas awor a yega tempu pa bo kambia bo computer bieu pa un nobo. E motibu ta obvio, el a bira hopi slow. Wèl si ta slow bo computer a bira, no ta nesesario pa kumpra un nobo. E pregunta importante ta, Pakiko mi computer ta slow? Well, durante transcurso di tempu cu bo ta download filesnan, browse riba internet, instala cu delete programanan, laga varios aplicacionnan habrí y haci yen otro cosnan cu bo computer, poco poco bo computer ta colecta hopi junk y ta causa problemanan behind the scenes cu no ta riparabel na e prome instancia. Ta p'esei, den e edishon djawe, nos lo presentá algun kosnan ku bo mes por hasi pa asina stretch e bida di e computer bieu ei, sea ku e ta un PC òf ta un Mac e ta. Laga nos duik mesora den e asuntu aki. E promé kos ku bo mester hasi ta, unu, ruim op tur potoshi. Ups, sorry. No ta e tipo di potoshi ei mi ta referí na dje. Mi no ta referí na e rommelkamer, pero mas bien mi ta referí na e junknan ku ta riba bo harddisk di bo computer. Presis, na esaki mi ta referí na dje. P'e mayor parti computernan bieu no ta slow debí na edat, pero mas bien nan ta bira slow dor di junk files. Anto, ta imperativo pa bo hasi un grote beurt e ora ei. Esaki ta enserá ku lo mester wèg pòshi di temporary files. Pa hasi e grote beurt di limpiesa aki, bo mester usa un programa ku yama Disk Cleanup den Windows. E programa aki ta kita tur temporary files, programanan ku ta wòrdu di download, setups logs, clear e recycle bin i tambe ta komprimí hopi filesnan ku no ta wòrdu usá pa asina nan por tuma ménos lugá riba bo hard disk. Bo computer lo hala un rosea grandi despues ku bo hasi e limpiesa aki. Pega na Disk Cleanup den Windows 10, bai abou na Search i type Disk Cleanup, anto e app ta aparesé. Si ta un vershon mas bieu di Windows bo tin, bai na Start menu, despues Programs, Accessories, despues System Tools. Bo ta hañ'é einan. Òf tambe, bo por download Microsoft Total PC Cleaner por nada pa Windows 10 for e Microsoft Store ku ta den Windows mes. Si bo no tin Windows 10, bo por download CCleaner pa hasi bo PC limpi i fast atrobe. Esaki ta traha pa Windows 7, 8, 8.1 òf 10. De CCleaner ta traha den tur e vershonnan di Windows ei. Pues, ya bo ta un stap leu pa pone bo computer drai mas mihor. Pero no keda te ei so. Ban pa e siguiente stap. Stap number dos ta deshasí di tur software malu. Loke ku ta kontribuí hopi na un computer slow ta ku tin un kantidat di programanan ta kore den background di bo computer sin ku bo sa esei i naturalmente sin bo pèrmit. Mas tantu programa ta drai pareu riba bo computer, mas slow bo computer lo bira. Nan ta programanan malu ku ta spioná riba bo aktividatnan online. Esakinan ta inkluí spywares, trojans i vários otro formanan di malisia ku kolektivamente nos ta yama malware. Kòmpiuternan generalmente ta bini ku un antivirus, pero e malware ku mi ta papiando di dje aki no ta limitá na virusnan so. Anto, asta e sitenan riba internet ku ta inofensivo por load spyware riba bo hard disk. Abo no por hasi nada pa stòp mayoria dje kosnan aki pa drenta, pero bo por delete nan sin ku bo tin mester di paga nada. Promé, download un programa ku yama Malwarebytes. Klik riba e tab di scan, anto laga e scan bo computer dor di skohe Scan Now. Bo no kier ningun dje junknan ku e programa ta haña, pues vink af tur e checkboxnan i klik Remove. Hasi e kos aki sikiera un bia pa luna dependiendo di ku kuantu frekuensia bo ta surf riba internet. Pues, kos ta kana bon aki pa pone bo computer bek riba pia. Di tres ta instalá programanan anti-spyware. Mi ta rekomendá bo tambe pa download Spybot Search and Destroy i tambe AdAware Free Internet Security. AdAware lo no solamente haña i delete un kantidat grandi di kosnan malu, pero tambe lo a instalá un real-time monitor ku yama AdWatch ku lo protehá bo computer kontra spyware ku ta drenta bo. Eenmaal ku bo ta kore esakinan, bo computer lo drai mas òf asta mas mihor. Number kuater ta hasi bo recycle bin bashí regularmente. Pues ta bon pa keda kòrda ku ora bo ta delete filesnan riba bo computer, nan no a wòrdu delete permanentemente, sino mas bien nan ta wardá ainda riba bo hard disk pero na un kaminda apart pa por si akaso bo a delete algu pa ekibokashon, bo por restore bek. Esei ta e recycle bin. Durante añanan ku bo ta delete files, e recycle bin aki ta akumulá masha hopi files ku ta yena bo hard disk. Pues, tuma pa kustumber pa empty recycle bin riba un base regular, meskos ku ora bo ta saka bo kliko tur siman pa deshasí di e shushinan di kas permanentemente. Esaki ta hiba nos na e stap number sinku. Sinku ta ruim op bo desktop. Esaki ta un punto importante pa paga tinu riba dje. Dikon? Pasobra hopi ta esnan ku pa mas fásil ta save i warda tur nan filesnan riba desktop. Pues, bo ta mira bòshi icons di tur filesnan ku nan ta usa regularmente riba nan desktop. Bo ta rekonosé e bista aki? Fásilmente bo por pèrdè filesnan aki, bo sa. Ta bon pa bo sa ku tur kos ku ta riba bo desktop ei ta wòrdu tené den bo working memory en bes di ta wardá un kaminda mas safe riba bo hard drive. Esaki ta nifiká ku nan ta usando mas rekurso di bo kòmpiuter. En bes di yena bòshi kos riba bo desktop, warda bo filesnan dirèkt den un folder riba bo hard drive. Traha foldersnan ku fásilmente bo ta rekonosé. E punto ta pa tene bo desktop mas limpi ku ta posibel. E triki aki lo yuda bo speed up bo kòmpiuter i asina duna bo mas espasio pa sigui usa e kòmpiuter ku ya bo tine kaba ei, en bes di bai sinta kumpra un kòmpiuter nobo. Number seis ta defrag e hard drive. Esaki tambe ta un handeling ku lo yuda speed up bo computer konsiderablemente. Ora bo ta defrag bo hard drive, esta bo HDD, bo ta konsolidando tur espasionan bashí ku bo a krea dor di instalá i delete programanan i filesnan durante transkurso di tempu. E espasionan bashí ei i tambe e desorganisashon riba bo HDD ta pone ku bo drive tin ku traha mas duru i ta tuma mas tempu pa e kolektá loke e mester. Anto mas tempu pa hasi algu ta nifiká slow. Pues, bo filesnan, foldernan i programanan lo habri mas slow. Dus, defrag bo HDD sin tarda. Si ta un SSD bo tin, bo no mester defrag esaki. Pero si ta un HDD bo tin, den Windows 10, bai abou na Search i type Defrag i lo bo mira e app di Defragment and Optimize Drive sali. Si ta Windows 7 bo tin, bai na Start button, All Programs, Accessories, System Tools, Disk Defragmenter. Esaki lo tuma su tempu pa prosesá, pero despues lo bo mester nota un diferensia grandi den performance di bo computer. Pero, kiko awor despues di a purba tur e rekursonan ariba menshoná i tòg bo no ta satisfecho ku e resultado? Ainda kisas bo ta haña bo PC muchu slow i inakseptabel pa traha kuné. Wèl, ta nèrvioso e kos aki ta duna bo ke tu bai ora ei. Wèl, e opshon di mas drástiko pa tuma ta e último stap, esei ta stap number shete. Shete ta reinstalá e operating system. E solushon di mas drástiko pa speed up bo computer i hasié meskos ku dia bo a kumpr'é ta dor di wèg tur software i files fo'i bo hard disk. Dus, e operating system tin ku wèg i kuminsá di nobo from scratch. Esaki por wòrdu hasi ku un clean install di Windows. Ora bo hasi esaki, práktikamente ta un kòmpiuter nobo bo tin atrobe. Pero ta bon pa pensa e kos aki dos bia bon promé ku bo hasi òf laga hasi esaki, pasobra e akshon aki ta ireversibel. Bo no por bai bèk. Tur files i programa ta wòrdu delete riba bo hard disk. Ta p'esei semper, énfasis riba semper, semper bo mester tin un backup di bo filesnan otro kaminda wardá. Nan por ta Word documents, Excel sheets, pictures, muziek i tambe filesnan ku bo a produsí usando diferente programanan. Despues di un instalashon bèk di bo operating system, lo bira un plaser pa traha riba bo computer. Nervio i zundramentu a kaba. Si akaso bo mester reinstalá Windows riba bo computer p'e bira zo goed als nieuw bèk, ami konosé hende ku por hasié pa bo na un bon prijs. Anto, un nota interesante, si bo computer tin lugar ainda pa upgrade e RAM of memory, lo bo por laga upgrade esaki tambe y lo bo nota un mehoransa den su performance. Pues, esakinan tabata shete sugerencianan practico cu mi kier a trece pa bo awe pa asina yuda bo haci bo computer traha bek riba un speed aceptabel. Ta p'esei, si bo haña e video aki interesante i práktiko, no keda sin manda un thumbs up i tambe no lubida di subscribe pa asina bo no pèrdè ningun futuro edishon. Laga nos keda te aki i te djabièrnè awor ora nos ta topa atrobe den bo Computers Vibe! Ayo!